Moni, ndine Jaki. Ndiye takhala nthawi osapanga macheza iti, macheza za ku Malawi. Nde apapa tipangoyenera kutero. Ii, zochitika zachuluka, kwabadwa mipingo. Eyi, anthu, kuchitika chani? Yoyamba akuti kuKasungu. Nkhani isi yabwino, ndiyomvetsa chisoni, komanso at the same time yokupangisa munthu kuti uzifunse kuti koma anthu tikuganiza bwanji eti? Akuti kuKasungu kuli mpingo wina wake, mneneri wa pampingopo ali ndi zaka 4. Ati mneneriyu ali ndi zaka 4 eti. Nde mneneriyu ali pa, kaya ali ndi tchalitchi chawo, sindikuziwa, koma ntchito yawo amagwira limodzi ndi makolo ake. Mneneriyo kati ziti ndi mprofeti. Nde kunabwera anthu ku mpingo kwawoko, ati kusafuna kupemphereredwa chifukwa chonena kuti ana awo akudwala nthenda ya kuchepa kwa magazi, tinene kuti iron deficiency, nthenda yonena kuti kuchipatala amangokupasani matabuleti a iron, mudzimwa, magazi abwereranso akhala bwinobwino, ngati matenda ake ali olondola ndikuganizira ineyo. Koma iwowo ati anapita kutiko, kumpingoko, akuti ana anayi, zomwe zalembedwa iti, apita nawo kuti akapemphereredwe ndi baby prophet, baby mneneri, kapena titi mneneri mwanayo. Sindizati kumpingo kwa machilo andani, kaya mwina titi bishop baby. Nde apezeka kuti chani? Akuti a bishop baby akutani? Alamula anthu amayi awo kunena kuti mwakwapule anawo mpaka natani, ziwanda zichoke. Amayi awo odi nkuyamba kutani? Kukwapula ana aja, kumenya ana aja, mpaka na ana atani? Aphedwa. Kumenya mpaka kupha. Inu mufuna ndiuzane kuti panalibe nthawi yonena kuti wina nkudzachita jinkha kunena kuti, "Ii, kodi anthu asikwavulaza?" Nde kuti ka bishop babeko kanali katangoyima pambalipo kakunena kuti, "Menyani, menyani, menyani." Zikuyenda anthu m'mitu mwathu muzikuyenda bwanji kodi? Makolo a anawo anali kutiko nthawi imeneyo? Kumangoona ana akuvulazidwa, nkumaona kuphupha mpaka na ana kuphedwa, inuyo mutakhala pamene pomane kuti akuchira. Kuchira kumene koko? How is that healing? Kodi chiwanda ndi chani? Chiwanda si mzimu? Ngati chiwanda chili mzimu, ndiye kuti sichili mu physical yayi, sungachigwire. Ndipo pomenya anawa amati akumenya chiwandacho, kapena zikuyenda bwanji pamenepopo? Apha ana eni ache munzina lochosa ziwanda kuchalichi wa bishop baby. Nde I think anthu amangidwapo. Ineyo pamene popo kuyambira amayi ache a baby bishop iyi, chifukwa muganizire kunena kuti mwana wa zaka 4, mwana wa zaka 4 ndi kuchimbuzi komwe mukadamthandizabe, koma azikakuwuzani kuti chosani ziwanda, zoona? Kodi makolo awo ana aphedwawo nawonso pamenepo ali liable? Iwo anali pomwepo mmene ana awo amavulazidwa mpaka kuphedwa, nawonso awunikiridwe, chifukwa sizoonayi. Kodi anthu mitu yathu yapita kuti? Sitikuganiza, Imeneyo nkhani yoyamba yakuKasungu, bishop baby. Ndeno tipite ku, kaya ndi kuLilongwe, kuli enanso ndi mpingo wawo. Awa amayi awa, ndichite kutchula dzina lawo kuti tisalakwitse. Akuti dzina lawo ndi a Ethelo Chikuwa limodzi ndi amuna awo. Banja lathunthu linayambisa mpingo, komano iwowo zochita zawo nzozizwa kwambiri, kuzizwa koopsa kufika poti amaukisa anthu okufa. Akuti mpingo wawo amaukisa akufa. Nde akuti anankakamiza mayi wina, atapita kwa mayi wina kukamuuza kunena kuti amuna anu aja adamwalira aja tinawaukisa ndi awa, nkuwabweresera bambo wina wache. Amayiwo bambo isakumuziwa. Nde anakanena nkhaniyo ndi alamu ache amayiyo. Ati mayiyo nkumakhala naye di bamboyo, akuti amakakamizidwa kukhala naye kuti amuna anu ndi awa tawaukisa. Nde sanatchule zina ayi abambo oukisidwawo. Ine ndingoti pakali pano ndingoatchula Lazaro eti. Nanga anauka kwa akufa tikumudziwa ndi Lazaro. Ndetiko okay, anabwera ndi Lazaro. Lazaro ati basi tikupita kumakakhala, ati mpakana kukhala apopo. Zinayenda bwanji kukhala sono munthu anafa nde wauka, nde inu mukakhala naye mpaka chaka? Zinayenda bwanji pamenepo? Nde mmene alamu awo, aakazi awo a Lazarowa, akanena ku polisi, amayi aja aefero aja amangidwa ndi amuna awo, ndi awo mukaona pa zithunzi pa, at least aperekako zithunzi eti. Zimativuta pamene poti ine kukamba nkhani zakumana pamakhala palibe zithunzi, pamakhala zoti ma details ambiri palibe, nde uzikamba kuti chani? Nde awamanga anthuwa, nde Alazaro awafunsa, Alazaro akukana, akuti, "Ine sindinambepo ndafa, ndauka kwa akufa ndipo sindinambepo ndafa." Ati sanayambepo atani, sanayambepo apo. Nde nawonso amangidwa pa mlandu wogwiririra eti. Ndiye tenti amba ineyo, kwa ineyo tenti yang'aneni chotere. Kodi anthu tikamapita kupemphera timakhala kuti tikufunako chani? Number one, 'cause ineyo I think kunena kuti ukamapita ku church, one, ukufuna kukapembedza Ambuye; two, ufuna kulandira chipulumutso, ufuna kukhala mchiyero eti, chifukwa mawu amanena, "Seek ye first the kingdom of God and all these things will be added unto you," eti. Zina zonsezo zimabwera ukamamulambira Ambuye uja, eh? Ziya zonena kuti anthu chani, komano ukakhala ndi agenda ina popita ku church, mpamene umakakumana ndi anthu achabe ene. Nde let's wise up. Mipingomu siwina aliyense amene akuyenda, siwina aliyense amene amakugwirani dzanja, kukuyikani dzanja pomakupemphererani, amene akukunena zoona. Anthu ena wanziwanda, anthu ena ndi odzazidwa ndi ziwanda ndipo ali ndi agenda yoopsa yofuna kuononga miyoyo ya anthu. Nanga taonani nkhani zoopsa ngati izizi, ndi nkhani zoopsatu. Yes, zikuseketsa, koma think about it. Anthu ambiri amapezeka kuti agwa mu zinthu ngati zimenezizi chifukwa cha mavuto. Sikhala choice, vuto limampanga force munthu kuti azipanga zinthu zoti i koma mpaka pamenepo madabwa kuti koma munthu wa nzeru zake angapange zizi, munthu wa nzeru zake angapite ukuku? Koma chomwe chimayika anthu mma situation amene chawo ndi vuto. Koma I think kwakukulukulu tiphunzire kudzidalira pa pemphero. Tikamakhala patokha tizitha kupemphera kuti, "Ambuye, tandipatseni nzeru." Nzeru zija ndi chinthu cha mtengo wapatali, chifukwa chonena kuti umatha kupenekera mzimu wakuzindikira, mzimu wa nzeru, tidziona zinthu zomwe sitingatani, sitingazizindikire pazokha eti. Kupemphera kunena kuti amene ali nafe cholinga choyipa, let them make mistakes zonena kuti ife tizitha kuona kuti aa, apo sipali bwino. Titeteze miyoyo yathu. Si aliyense amene akukufunirani zabwino. Anthu ena agenda yawo ndiyo ngoti akudyereni, mulipira, mungatere taperekani izi, tatanini, koma akuonongerani moyo. Mwapita kumpingo, mwakabwera ku ana akupherani. Mwapita kumpingo, akukupasani mamuna akuti adafa adauka, kunena kuti muzikakhala naye. It looks simple, koma iyi ndi miyoyo ya anthu. These are real lives, these are real people. I sympathize. Yes, zikusekesa because it's ridiculous at the same time, komanso at the same time vuto lisatipangitse kunena kuti tiononge miyoyo yathu kwambiri. Vuto litipangitse kuti tiyandikane ndi Ambuyewo, tidzidalire, komanso tizikhala ndi nzeru zowunikira kuti kodi ichichi ndi chenicheni eti. Munthu si Mulungu iyayi. Tizipembedza, kupempherera Mulungu osati munthu. Ndipo munthu azaka 4 sangakhale prophet, no matter what. Munthu onena kuti uchimbuzi mmamperekezabe sangakhale prophet. Zinazi tiziyuza mzimu wa nzeru eti. Zikomo kwambiri.